You always loved others so much. Help us to do the same while praying for our own intentions and for the intentions of all here present at this novena. We earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and the unemployed, heal the broken-hearted, walk in solidarity with the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended him. Dearest Mother, help us to avoid sin, which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your compassionate intercession. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loved his church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children, that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility that we may do our part in making our home a heaven of peace, like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of perpetual help. Holy Mary, Pray for us. Holy Virgin conceived without original sin, Pray for us. our Mother of perpetual help, Pray for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for all, Loving Mother, help us. that we may be more and more like our divine Lord as you were, Loving Mother, help us. that we may be meek and humble of heart like your own Son, Jesus, Loving Mother, help us. that we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin, Loving Mother, help us. that we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance, Loving Mother, help us. that we may be aware of God speaking to us in the events of daily life, Loving Mother, help us. that we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation, Loving Mother, help us. that we may understand the value of worshiping God together in the Eucharist, Loving Mother, help us. that we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion, Loving Mother, help us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christian by our loving concern for others, Loving Mother, help us. that we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of this world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in a spirit of genuine service, Loving Mother, help us. to pray that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Leo, the bishops, and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase of priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may care and protect God's creation, Loving Mother, help us. that we may defend the human dignity and sanctity of human life from conception to natural death, Loving Mother, help us. that there will be genuine and lasting peace in the world, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father,
Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by our hope in the risen Lord. Loving Mother, help us. To pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. Holy Mary, pray for us. Pray for all the people of God. May all experience God's perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Thanksgiving prayer. Lord Jesus Christ, truly present at the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be truly grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and renew our lives. Through you we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of his love, to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in his love. To the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that they who are weighed down with pain and other affliction of illness may experience God's healing power and comfort. Restore them to health in body and soul, so that they can continue to serve you and their brothers and sisters. Amen. Please all stand. Ah
Please all kneel and let us pray the Oratio Imperata. Sa ngaran ka nama, kan Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan as sinautob ang sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, na mamatian mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli kaini naglalawig antig initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring. Sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Pamibi sa Jubileo kan Dioceses kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taonin sa mong pagiging dioceses. Biniyaan mo kami, kaining komunidad nin pagtubod, tukdoy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kami mga saksikan kaugmahan kan Ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaitungo niyan asin sagod paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, profeta, asin hadi para sa banwaan mo. Huli ki Jesucristo kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka nama, kan Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Isabay po niya to sa laog kay ning Santa Misa mga minasunod na intensyon. Thanksgiving requested by Bilyen Banyadera family. Thanksgiving requested by Anonymous. Thanksgiving requested by Attorney Barcibal Law Office. Thanksgiving requested by Knights of Columbus, St. Raphael the Archangel, Council number 9620. Thanksgiving for wedding anniversary requested by Teresa P. Lopez and Romeo Lopez Jr. Thanksgiving requested by Miss Noni Alvarez. Thanksgiving requested by Mr. and Mrs. Diego Obido and family. Thanksgiving requested by Mama Elizabeth Aguilar and Perdigon family. Thanksgiving for the gift of life of Afia Areli, requested by Austin and Arian. Thanksgiving requested by Maricel L. Leren. Thanksgiving requested by Lucita Abellana and family, by Dana's family, by Sir Cabanya, by Mapa family, by Mirafuentes family. Thanksgiving request by Precious Joy Borromeo, Jean Luis Borromeo, Richard Moet, Nora Salamenio, Mr. and Mrs. Arcangel Atun, Erpat San Roque, Kagawad Jonalyn Isip. Thanksgiving Mirasol, requested by Mirasol Madrideo, Miriam Hizarza, Lubarbio family, Perfect Post Pet Shop. And Thanksgiving requested by Minerva Alaurin for the gift of life, requested by Mariel Danao.
Mary Ann Bitara, Maria Teresa S. Barrios, Maricris Fraga, Joshua San Agustin, Cynthia Yao, Christy Bisnar, Kathleen Rosales, for the gift of life of Maria Agnes Zulueta, requested by Rose Ann Soto. Thanksgiving, requested by Sweet Micaela Padua, Ann Magtangob, Shirley Bitangcor, Helen Grace Belbes, Charmaine Vibar, Babylene Adelie, Joanne Marie Magdaraog, Marichu Gomez, Marjorie and Maria Sena Fabre, for birthday of MC Carlos H. Marcos, requested by MC Carlos H. Marcos. For birthday of Russell Cortez, requested by Russell Cortez and family. Thanksgiving for passing the psychometrian board exam, requested by Delia M. Orejenes. Thanksgiving requested by Loreto family, and Thanksgiving requested by Salvacion Tirazona. Special intention for safe travel requested by Anonymous. For good weather requested by Anonymous. For healing of Cherry Joy Baleda requested by William Paul Baleda. For guidance requested by Charmaine Vibar. For continuous healing of Father Vicente Magdaraog and Savi Marie Magdaraog requested by Madonna N. Magdaraog. And special intention requested by Jason Alipar. Also for the eternal repose of the following souls, for the soul of Pope Francis, for the soul of Bishop Nestor, for the souls of Gloria and Maria Beatriz, requested by Murillo and Berango family, for the soul of Vicente Sr. and Maria Carla and Joselito, requested by Balyatan and Ronda family, for all souls, requested by Rosita and Lai family, for the souls of Manuel and Emmanuel, requested by Perfect Post and Perfect Post Pet Shop, for the souls of Jose Dolores Thelma Doyis, requested by Maria Teresa Barrios, for all souls, requested by Joshua San Agustin, for the souls of Roque and Rona, requested by Vargas family, for all souls, and for the soul of Mark J., requested by Anonymous, for the souls of Maricho and Carlito, requested by Melba Nunez, for the soul of Fredit, requested by Attorney Precious Joy Borromeo, for the soul of Ricardo on his death anniversary, requested by Jaina Lorilla, for the souls of Domingo and Aludia, requested by Lana family, for the soul of Midardo, requested by Bicchio family, for the soul of Gloria, requested by DeLeos family, for the soul of John Paul, requested by Araojo family, for the soul of Archie on his second death anniversary, requested by Mr. and Mrs. Ariel Almeida, for the souls of Higenia, Bernardino Jr. and Manuel, requested by Bernadette Mimay, for the soul of Pamela Rose, requested by April and Alexine Margie, for all souls, requested by Cynthia Yao, for the soul of Christian, requested by Christy Bisnar, for the souls of Delfino and Alfredo, requested by Joy Bueno, for the souls of Jose, Lilia, Cindy, Socorro, and Helde, requested by Charmaine Vivar, for the souls of Domingo and Aludia, requested by Lana and Riantaso family, for the souls of Sandro Asin Sagabos na Santo, Asin Santa, Asin Sagabos na Kalag, requested by Mr. and Mrs. Baile. Mga tugang ang satuyang sponsors, sa misang ini, iyo ang mga minasunod. For commissions, iyo ang youth. And for ministers, organization, community, apostolates, and groups, iyo ang parish evangelization team, neo-catechumenal communities, God's Spring of Graces Charismatic Community, and NEP Community.
For BPC and SPCs, Barangay Pigkali, Sabang, and Baybay. Ang satuyang choir, iyo ang Himig Choir. Diyos maray na apon sa Indo, gabos mga tugang, maugma kitang nagkakatiripon bilang sarong komunidad Kristiyano sa pagsilibrar kan satuyang ikawalo na aldaw kan Misa Novenaryo para sa kaumawan kan satuyang mahal na patron na si San Rafael Arcangel. Hagadon niya to sa Santa Misang ini na siya lugod danay na maging tabang sa satuyang mga pamibig. Tanganing urog kitang magtalubo sa pagkaminurootan asin magdanay sa katuninongan. Ang satuyang selebrasyon pamamayuhan ni Reverend Father Andro de Vera. Panoning kaugmahan asin pagalang, matindog po ang gabos asin sarabay niyatong awiton ang awit sa pagpoon. Sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, paparani ng marhay ang kapistahan ni San Rafael Arcangel. Lugod mas napararom niya to ang pagkamidbid sa satuyang namumuta na patron, asin lugod makalakop man ang debosyon kay San Rafael. Bako sa napara sa sato, kundi isa kadakol na tawo, lugod lalong mamidbidan ang mga angheles, ang mga arkangheles na nagtatabang, nagsusurog, naglilikay sa to sa anuman na kapahamakan.
Tanganing magkanigo kitang magselebrar ka mga banal na misteryo, akoon asin pagsulsulan yato an sa itong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa kabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, makapatawadan sa itong mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan mahera ka, Kristo mahera ka, Kristo mahera ka, kagurangan mahera ka, kagurangan mahera ka. Mamibi kita, kaibahan kan debosyon ki San Rafael, ang intersesyon ni Saint Pope John Paul II. Diyos na samuyang Ama, sa makangangalas na paagi, inaantabayan mo ang sa imo mga angheles asinan katawohan. Lugod ang mga naglilingkod sa imo sa langit. Ilikay man kami sa gabos na nasugot digdi sa kinaban. Huli kay Jesucristo sa imong aki na nabubuhay at sinagahade, kay bamosing kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya di dapat maghadi ang kasalan sa indong hawak na magagadanon. Di dapat nasunodon nindo ang mga hurot in sa indong hawak. Di nindo itugot na gamiton ang magkabtang nin sa indong hawak bilang kasangkapan sa pagkakasala. Dulutan nindo ang sa indong buhay sa Diyos. Siling sa mga gadaan na buhay liwat. Asinan sa indong hawak, ipagamit sa Diyos bilang kasangkapan para sa katanosan. Ulitang kasalan na ina maghahade sa indo, taka mo na bubuhay sakop kang grasya, bako na kantugon. Kunsiring ano, magkakasala kita, ulita sakop na kita kang grasya, bako kantugon, daing ng God, aram din doon na kung kamo naglilingkod, asin nagsusunod sa rong amo, kamo nagiging sa iyang uripon, dahil kamo makakapaglingkod sa kasalan, na nagdadara sa kagadanan, asin man sa pagkuyog, na nagdadara sa katanosan. Kaito ka mga uripon ng kasalan, alagad, salamat sa Diyos, sa bilog na puso, kamo nagsunod na sa kadokrina na itinukdo sa indo. Ilinigtas kamo sa koripnan ng kasalan. Tangaling kamo naging uripon nin katanosan. Ang tataramon kang kagurangan. Salamat sa Diyos.
sa tuyang tabang yaon sa ngaran nin kagurangnan. Sa tuyang tabang yaon sa ngaran nin kagurangnan. Magsabi ang Israel, kung bako niya mong kakampihan kagurangnan, kan lusugon kami kan katawan, kuta na mga buhay na pinaghalon kami, nin sulumadan sa indang kanggotan, tumang sa nalantopan ko na kami kan mga tubig, inanod ko na kami kan baha, pag umawanan kagurangnan, taday nagtugot na maging kakanon kita kan sa indang mga ngipon. Siring sa gamgam, nakaligtas kita sa litag nin paradakop. Naputol ang lubit, asin nakadulag kita. An sa tuyang tabang yaon sa ngaranin kagurangnan, nakagibok ang langit, asin kan dagat. Sa tuyang tabang yaon sa ngaran nin kagurangnan. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsa... Si Jesus nagsabi sa sayang mga disipulos, aram niya to kung an kagharong nakaisi sa anong oras maabot an parhabon, day tugot na makalaog sa saiyang harong. Kaya danay na magandam, hulita sa oras na day pinaguho na madatong an aki lintawo. Si Pedro naghapot, kaguranan ang parabulang iyan,
Sinabi mo para sa mo o para sa gabos? Si Jesus nagsimbag. Si Isay sa pagguna nindo namamahala na maimbod asin mamaan na paniwalaan kan sa iyang amo na ang mga surugoon taawanin kakanon sa tamang oras. Paladan ang siring na namamahala kung pag-abot kan amo naabtan na inuutob ang sa iyang katungdan. Totoong sinasabi ko sa indo, itatao sa iyang pamamahala ang gabos ng mga rugaring. Alagad kung ang siring na namamahala, mag-isip na ang amo, mahahaloy dangan magpuo na makuri sa mga surugoon, magkakan, mag-inom, asin magburat, sa aldaw na day linalaom, asin sa oras na day pinaguhona, maabot ang amo na kakastiguhon siya. Isusubol niya siya sa kaibahan kan mga bakong maimbod. Ang nasabing mamamahala na nakakaisi kung ano ang gusto kan sa iyang amo, alagad dai ginigibo o dai na inaandam, susug sa kagustuhan, hahampakonin makuri. Alagad ang dai nakakaisi asin minagibo nin bagay na bakong maninigo, hahampakonin kadikit. Dakol ang hahagadon sa tinawaning dakol, urog na dakol ang hahagadon sa tawo na dakol ang ipinamahala. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang, ang Ebanghelyo, maawot kitang pagirumdumon na maging andam sa pag-abot kan sa tong kaligtasan, kan sa tong kagurangnahan. Sisay po ang ready na, itaas ang kamot, ready na. Higwa po, o dahil nang unatabi, mag-ingat ka mo pagluwas, bata nagtaas ka mo ning kamot. Mag-ingat ka mo sa pagluwas, bata maprosisyong kita. Ba't may magraguso dyan na auto, magparapanguros ka mo, mga G ka mo. Mag-ingat, ready handa. Selling ko kaya, so nagtaas ting kamot, ready na sinda. Nagkumpisal na gayud kasuhapon o kasubagupa sana. Handa na sindat. Okay naman sinda sa pamilya ninda. And then, maugma sinda sa indang buhay. Asing gusto na nindang mahiling si Jesus. Itaas ang kamot kang gusto nang mahiling si Jesus. O, din ang una po. Very good si Nonoy. Mga tugang, maliban dyan, ang pinakagusto ko sa Ebanghelyo tangunyan, iyo po ini. Simpli man sana, dit man sana, ini po sinabi digdi sa inot na parte. Aram niya to na kung ang kagharong makaisi sa anong oras maabot ang parahabon, dai matugot na makalaog sa saiyang harong. Ang pinakagusto ko digdi, maliban sa Ebanghelyo na halawigon, manungod sa stewardship, sa pagiging responsable, sa pagiging handa, sa pagiging servant, ang gusto ko, ang tigtataram na lugod, dai makalaog sa saiyang harong. Ang importante para sa to, ang sa tuyang harong. Itaas ang kamot, ang bako importante ang sa iyang harong. Bako importante ang harong nindo, okay lang na agihan kan bagyong riming. Importante, makatakot ang kaman, Father. Importante ang sa tuyang harong. Pero malabi pa sa harong, the structure of our house, importante ang sa tuyang pamilya. Sisay sa indo, na importante ang sa iyang pamilya. O din nagtaraas ki kamot, kaiwal mo gayod sa ago mo, kaiwal mo gayod sa mga aki. Sisay sa indo, importante ang pamilya. O sa mga sakristan, day naman, abo mang gayod, tigiwal gayod kang gurang. Importante ang pamilya. Dai kita matugot na salakaton ang sa tong pamilya. Dai kita matugot na maparaot ang sa tong pamilya. Sisay man na mumuya, nan aki niya, nagpupuo na magparainom-inom. Sisay man na mumuya, nan aki niya, naguuli na matanga. Sisay man na mumuya, nan aki na matibayo ng magsimbag. Mga tugang, kay puhan at amanon niya to ang sa tong pamilya. Sa aldaw na ini, siniselebrar niya ito ang kapistahan ni Saint Pope John Paul II. And he has defended the family
Sinurog niya ang pamilya. Dinulita ang pamilya, iyo ang pinakasadit na komunidad Kristiyano. Ang pamilya, into ang pinakasadit na sosyedad. Kung marhay ang pamilya, asin ang gabos na saradit na pamilya, marhay, ang bilog na banwa, marhay. Ninhulitan nagpupuon ang gabos sa laog kan pamilya. Mga tugang, ingatan, atamanon, dai pagpabayaan ang sa itong mga pamilya. Tubod ako na si San Rafael Arcangel, saro man na patron para sa pamilya. Sisay ang gustong mga ki San Rafael Arcangel. Suyaon sa na naman sa inutan, sa likod, sa luwas, sa mga paratindang kandila, nangaji man lamang kamo ki San Rafael. So kada sulo ki kandila, ipangaji ang pamilya sa intersesyon ni San Rafael. Aram tabaga sa istorya, igwan sarong babayi, nakapito ng agom, pito na so agom. Sa kauri-hurihi, naagom niya si Tobias. Naagom niya si Tobias. Alagad, nawara na sumpa. Grabe ang problema. Kung arog ka iyan, pito na so agom, selingin do, dahil pa siya ng problema. Maogma pa daw siya ka ito. Seling ko na problema na siya. Grabe na ang problema sa sadiri niya. Ano nangyari sa ko kagurangnan? Nga ta siring kaya nangyayari sa ko. Pero nagtaonin regalo si San Rafael. Tanganing makabilog sindanin familia, si Tobias asin si Sara. Mga tugang, San Rafael, if you ask his intercession, he can also help our families. Sa aldaw na ini, idedikar niya to sa satong pamilya, sa pagpamibi para sa satong pamilya, sa ikakarahay kan satong pamilya, sa intersesyon kan sa tuyang namumutan na patron, si San Rafael. Duwang bagay na imbitasyon ko, imbitasyon ko para sa pamilya. Number 1, ang pamilya, igwang inaapod na culture of silence. Kung minsan, nahiling ta ng sala, sa laog kan pamilya, dahil kita nagre-ribok, dahil kita nagtataram, dahil kita nagtutuyaw, kay puhan magribok, kay puhan magtaram. Pero klaraduhon mo ning maray, tanganing lugod ay kamo mag-iwal, natatakot kita, tabaad mag-iriwal man sa nangaya kami, kung sudyaong ko, susala. Pero kung sala yan, madagit ka. Kung sala yan, dai mo pagtugutan. Kung abusero yan, kung korap yan, kung magnanakaw yan, madagit ka. Kung dai ka madadagit, mangyayari liwat iyan. Pero dai ka manapak, dai ka manuklang, dai ka mansabunot, dai ka magmuda. Madagit ka sa maraot, pero galangon mo ang tawo. Mga tugang, sa laog kan pamilya, we have to speak out. We have to correct our children. We have to tell the truth. We have to guide our children. We have to tell our partner or our husband or our wife na siring kaini ang marhay, siring kaini ang tama. I don't feel good, I feel sad. I hope you can help me about this difficulty that I have. Mga tugang, the culture of silence. Kuminsan dahil kita nakakaribok, kuminsan dahil kita nagtataram, takot kita, baad mag-iriwal, baad magsinarabutan, pero kay puhan magtaram, kay puhan magribok, kay puhan ipaisi kung ano ang totoo, kung ang dapat, kung anong maray. Pangduwa, kung susaro, dahil dapat magribok, so iba man kaya, grabe ang ribok, badaldalon man sa laog kan pamilya. So kay puhan, choose what you have to say. Don't forget to love, to forgive, and to respect. And what are the basic words that we can teach our family? To say sorry. Necessary to forgive sa laog kan pamilya, to say sorry. It's also necessary to say thank you. That is show of love and gratitude. And it's also necessary to say please. That is showing respect. Mga tugang, kaipuhan tayan sa laog kan pamilya. Tanganing lugod, maparahayan sa tong pag-iribahan. To say sorry, thank you,
and please. Kamu daw po, tara tao pa man po, kamu magtaram, tara tao po, kamu magtaram. Pero baga suaki na tigtuturoan. Can you tell me all those three all together? Sorry, thank you, and please. So we have to practice forgiveness, gratitude and love, and respect sa laugan sa tong pamilya. Sa liwat, ang mga arkangeles, ang mga angeles, they are necessary. We have to be reminded na yaon sinda, may anghel akong nagbabantay. Tanganing tukdoan ako, o nasubrahan ka na sa kakataram, nasubrahan ka na sa pagsilensyo, nasubrahan ka na sa daipagmangno. You have to speak out. Ang anghel na nakatambay, iyo ang magiya sa to. O nakalingaw ka mag-sorry, nakalingaw ka mag-thank you, nakalingaw ka mag-respeto to say please. Ang anghel na sa tuyang bantay, iyo ang matabang sa to. Mga tugang, sa kapistahan ni Saint Pope John Paul II, galangon, ingatan, respetohon, dailugod madipisilan ang sa tong mga familia. Asin sa tabang kan mga angheles, turuan kita na maparahay, asin magkaigwaning takot sa Diyos ang sa tong mga aki, asin maparahay ang bilog niya tong pamilya. Taros sa buot na namimibi kita sa satuyan langit no na Ama, ang sayang aking si Jesucristo nangako sa to. Ano man hagado nindo sa Ama sa ngaran ko, sayang itatao sa imo. Sabihon ta, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Para sa satuyang parokya, asin mga miyembros kaini, siring man para sa bilog na simbahan na Katoliko, malakop sa bilog na kinaban, na sa tabang kan pag-arang ni San Rafael, danay lugod na lindungan kan pagsurog nin kagurangnan, mamiibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para ki Papa Leon, ki Obispo Joel, gabos na mga obispo asin mga kapadian, siring man para sa mga nag-aadal sa pagpadi asin gabos na naglilingkod sa simbahan nin Diyos, na danay lugod sindang makamati kan pagkamuot nin kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satong nasyon na Pilipinas, ang mga pamayokan sa tuyang gobyerno, na sindalugod danay napasabungan kan Espiritu Santo, nalikayan ang sala, gibuhon ang tama, asin paglingkudan ang karahayan nin kakabsan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satuyang mga magurang, mga kadugo, mga paratabang, mga katuod, siring man para sa mga daing sukat asin may kahilangan, na mamatean lugon ninda na danayin ang pangataman nin kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satuyang panahon, pinagkukuwaanin kabuhayan, para sa mga parauma, parasira asin gabos na trabahador, na ang bendisyon nin Diyos magdanay sa gudpaman, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga jóvenes kan sa tuyang banwaan, na sindalugod magtalubo na responsable, may tultol na panindugan, siring man na sindalugod iparayo sa mga karatan, urog na ang droga asin iba pang damat sa buhay, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga tugang tang nagadan, mga kadugo, siring man mga katuod na yaon na sa ikaduwang buhay, natawan lugod sindaning kagurangnan in kapahingaloan na daing kasagkoran, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Girumdomon niya to ang pangangaipo kan sa to mga familia. Ang sa to mga personal na kapurisawan, itong mga nagihelang, itong mga nasa tahaw nin gera, itong mga nagtitios sa kadakol na paagi, lugod mamatean ang pagsurog din sa tong kagurangnan sa intersesyon ni Saint John Paul II, asin sa tabang asin paggiya
ni San Rafael Arcangel asin kan gabos na mga angeles, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugan sa muyang pamibi. Sa tabang kan pag-arang ni San Rafael, papagkanigo ang dangugaan sa mong mga pamibi, asin tawi kami ng grasya na mabuhay na banal, tanganing sa maabot na panahon, akoon kami na nagmumuraway sa imong daing sagkod na kamurawayan. Amen. To the world who has become parts of our life as be God forever. Magpamibi kamo mga tugan tanian sa ko asin sa indong atang mako malugod kan Dios amang makakamhan. Akon malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilong niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa paglingkod kan sa imong mga angheles, makaabot lugod ang sa mong atang nin pag-umaw sa imo. Asin magilugod ining magkanigo para sa imo tanganing makatabang sa samong kaligtasan. Ini nahagad mi huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin matanos, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo Ama, Dios na makakamana daing katapusan, sa samong pag-umaw kan sa imong mga angheles, asin arkangheles, inoomaw miyan sa imong kamurawayan, sa samong pagrukyaw sa inda, inunurukyaw mi ika sa indang kaglalang. Ang sa indang kaliwanagan, minapahayag, kan sa imong kadakulaan, na urog kis sa bilog na linalang. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan ng hukbo nin mga angheles sa kalangitan, minasamba asin minaawit sa imong kamurawayan. Kaitaasan, Osana, Osana, sa kaitaasan. Paladanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Osana, Osana, sa kaitaasan.
Osana, Osana sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagad banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaining mga atang namimibi kami, pakabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganin para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay. Asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinaos sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man ng kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, itinaos sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyan dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibo nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurang na, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sagot na ikaw mahagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan at sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay rahay kami gabos, namimibi kami, tanganin kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose, kan mga banal na apostoles, ni Saint Pope John Paul II, ni San Rafael, asin kan gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin mapamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no kagwalian. Girumdumon niya to ang sa to mga pamilya, matang namimibi kita, kan pamibi na tinukdo sa to, kan sa tong kagurangnan.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan. Tangani kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Matang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa semo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo. Ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita nin katuninongan. Kaminin Atonino. Mga tugang, uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, maoomayan.
tuyang dukhang puso. Mamibi kita. Kagurangnan dangugan mga pamibi kining banwa na sa imong binago huli kining tinapay nin buhay sa pagtaonin kusog nin buot sa samuya asin sa pangataman kan sa imong mga angheles lugod magtalubo kami sa kabanalan. Ininahagad mi sa ngaran ni Hesukristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Idukuan payo asin maghagad nin bendisyon. Ilikay kamo nin Dios na makakamhan sa gabos na pag-alaman asin bendisyonan kamo nin gabos na karahayan. Amen. Itanom niya sa iyang tataramon sa indong puso asin panaon niya kamo nin kaugmahan na magdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa iyang mga dalan, danay na makamidbid kan matanos asin marhay, sagod na lumaog kamo sa indong langit no na pamana. Amen. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa magdanay sa katurinongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Para sa satong familia, Viva San Rafael! Viva! Para sa satong buhay, asin sa satong harong, Viva San Rafael! Viva! Para sa satong mga karakian, sa mga jóvenes, Viva San Rafael! Viva! Siga o pagkaingin sa ilalim o malapit